Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, ohin FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no mós Forsa Marítima Estadus Unidus Amérika halo abertura ba treinamentu ka ezersísiu konjunta militár Karat ba 2025 nian ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Ezersísiu Karat ba dala 10 ne'e hala'o iha Timor-Leste durante loron lima, hahú loron 22 no sei termina iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025. Atividade ezersísiu Karat konjunta ne'e sei hala'o iha komponente navál Hera no mós Metinaro, Dili. Objetivu husi ezersísiu konjunta militár ne'e maka atu hodi reforsa seguransa marítima iha Timor-Leste, no mós atu garante estabilidade rejionál ho kompromisu ida ba rejiaun Indo-Pasífiku, ida ne'ebé livre no nakloke. Aleinde ida-ne'e, atu hasa'e efikásia husi ezersísiu ida-ne'e, atu hasa'e efikásia no prontidaun operasionál. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña iha ne'e abertura diretamente husi Xefe Estadu Maiór FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, no mós Komodoru husi Forsa Marítima Estadus Unidus Amérika nian, Señór Matthew Scarlett. Benefísiu saida maka Timor-Leste no Estadus Unidus Amérika hetan husi ezersísiu Karat ba tinan ida-ne'e, tuirmai ita akompaña diskursu husi Tenente Jenerál Falur Rate Laek. Iha abertura ba ezersísiu Karat 2025, ne'ebé sei hala'o iha loron 22 to'o 26 fulan Setembru. Inisiativa ida-ne'e reprezenta la'ós de'it ezersísiu militár konjuntu ida, maibé mós materializasaun parseria estratéjiku entre Timor-Leste no Estadus Unidus Amérika nian, bazeia ba valór komún no kompromisu kompartilladu ba estabilidade no seguransa rejiaun Indo-Pasífiku nian. Signifikadu husi ezersísiu Karat. Ezersísiu Karat iha relevánsia partikulár iha kontestu rejionál no internasionál atuál. Iha momentu ne'ebé ita hasoru dezafiu kompleksu no multidimensionál ba seguransa marítima. Ezersísiu ida ne'ebé maka oportunidade ne'e inestimavel atu dezenvolve kapasidade sira, fortalese interoperabilidade, no hametin lasu konfiansa entre ita-nia Forsas Armadas sira. Ba Timor-Leste, nasaun marítimu, ho tasi ne'ebé luan no rekursu marítimu ne'ebé signifikativu, seguransa marítima reprezenta pilár fundamentál ba ita-nia soberania no dezenvolvimentu ekonómiku. Abilidade no koñesimentu ne'ebé sei fó fahe durante loron lima ne'e iha importánsia estratéjiku ida ba ita-nia Forsa Defeza sira-nia futuru. Tinan ida-ne'e, ezersísiu Karat hakarak atinje konjuntu objetivu krusiál sira mak hanesan: Ida, hasa'e nivel interoperabilidade entre F-FDTL no Marina Estadus Unidus nian, liuhusi prosedimentu operasionál padronizadu no familiarizasaun ba ekipamentu no teknolojia avansadu sira. Rua, dezenvolve kapasidade iha operasaun seguransa marítima, inklui halo patrullamentu, embarkasaun no inspesaun ba ró sira, no kombate atividade ilísitu sira iha tasi. Tolu, hasa'e abilidade iha operasaun anfíbia, esensiál atu hatán ba eventualidade oioin. Haat, hametin kapasidade asisténsia umanitária no resposta ba dezastre, domíniu ida ne'ebé partikularmente relevante iha ita-nia rejiaun ne'ebé vulneravel ba dezastre naturál sira. Lima, promove troka koñesimentu no prátika di'ak sira entre ita-nia militár, hodi kontribui ba dezenvolvimentu profisionál no instituisaun F-FDTL nian. Parseria bilaterál no valór sira ne'ebé ita partilla. Relasaun entre Timor-Leste no Estadus Unidus Amérika bazeia ba fundasaun sólidu kona-ba respeitu ba malu, kooperasaun no valór sira ne'ebé komún. Ita fahe kompromisu ba demokrasia, direitus umanus, Estadu de Direitu, no rezolusaun pasífiku ba konflitu sira. Konverjénsia prinsipál fundamentál sira-ne'e ba ita-nia parseria, dimensaun ne'ebé ultrapasa interese estratéjiku, hodi transforma ba konjuntu valór sira ne'ebé ita fahe. Iha domíniu defeza, kooperasaun bilaterál tradús ona ba apoiu konsistente ba dezenvolvimentu kapasidade F-FDTL nian, liuhusi programa formasaun, asisténsia téknika, no ezersísiu sira hanesan Karat. Apoiu ida-ne'e folin boot tebes hodi harii forsa defeza profisionál ne'ebé iha kapasidade atu asegura seguransa nasionál no kontribui ba estabilidade rejionál. Ezersísiu Karat halo parte vizaun ida ne'ebé ampla kona-ba Indo-Pasífiku ida ne'ebé livre, abertu no inkluzivu, iha ne'ebé lei internasionál sira hetan respeitu no kooperasaun prevalese duké konfrontu. Liuhusi ezersísiu ida-ne'e, Timor-Leste reafirma ninia kompromisu ba vizaun ida-ne'e no ninia vontade atu asume responsabilidade ne'ebé aumenta ba beibeik iha promosaun seguransa rejionál. Ba loron lima tuirmai, ha'u-nia espetativa realístiku ida, katak partisipa ida-idak timoroan ka amerikanu sira absorve koñesimentu foun no dezenvolve abilidade, ho espíritu aprendizajen mútuu no respeitu mútuu. Rua, katak ita-nia forsa sira hatudu nivel aas profisionalizmu no dixiplina, no dedikasaun iha atividade sira hotu ne'ebé maka programadu ona. Tolu, hein katak lasu kamaradajen entre pesoál militár nasaun rua ne'e metin, hodi kria relasaun pesoál no profisionál ne'ebé dura. Haat, ezersísiu ne'e rohan, ita bele identifika ho klaru progresu ne'ebé hetan ona no define área prioridade sira ba inisiativa kooperasaun sira iha futuru. Lima, katak ezersísiu Karat 2025 sei kontribui signifikativamente ba prontidaun operasionál F-FDTL nian no ba ita-nia abilidade atu garante seguransa marítima nasionál. Nia konkluzaun, ha'u hakarak konklui intervensaun ka abertura ida-ne'e ho agradesimentu kle'an ba Marina Estadus Unidus nian ba sira-nia vontade atu fahe koñesimentu no esperiénsia ba F-FDTL. Sira-nia prezensa iha Timor-Leste nu'udar sasin ida kona-ba ita-nia parseria bilaterál sólidu no kompromisu ba seguransa no estabilidade rejionál. Ba militár F-FDTL hotu ne'ebé envolve iha ezersísiu ida-ne'e, ha'u husu ba ita-boot sira atu aproveita didi'ak oportunidade úniku ida ne'ebé ba aprendizajen no dezenvolvimentu profisionál. Koñesimentu no abilidade ne'ebé ita-boot sira hetan iha loron hirak tuirmai folin boot ba ita-nia forsa defeza nia futuru no ba ita-nia nasaun nia seguransa. Ba partisipante sira hotu, ha'u dezeja ezersísiu ida ne'ebé produtivu, seguru no enrikesedór. Loron lima oin mai hametin la'ós de'it ita-nia kapasidade militár, maibé mós lasu amizade nian no respeitu ba malu entre ita-nia nasaun sira. Ho liafuan hirak ne'e, ha'u hakarak deklara ofisialmente Karat 2025 hahú. Obrigadu barak. Standing role of the Karat exercise series as a symbol of our commitment to our partnerships around the world. For 13 years, the U.S. Navy and Timor-Leste Defense Forces have jointly participated in Karat, through which we are able to strengthen our abilities to secure both maritime and airspace, making the region safer for all. This year, we are pleased to have the U.S. Marine Corps Fleet Anti-Terrorism Security Team Pacific, USS Cincinnati, U.S. Seventh Fleet Band, U.S. Coast Guard, diving and salvage experts from Commander Task Force 73, and others joining us. Karat Timor-Leste will feature subject matter expert exchanges, or SMEs, in topics such as anti-terrorism, force protection, medical, legal, port security, music, and more, all of which are critical to a robust defense force. Through SMEs, we can sharpen our knowledge. Through community relations events, we can deepen our friendship. I have faith that each of these teams has put in tremendous work to make this Karat the most rewarding iteration we have seen here in Timor-Leste. As we execute the events over the next week, I ask that we keep in mind the overarching goals of the exercise. In addressing shared challenges together, we are able to widen our knowledge and sharpen our skills to secure a more stable maritime environment in the Indo-Pacific region. Once again, thank you to General Fuller and the Timor-Leste Defense Forces for this opportunity to deepen our ties. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.